hakmatek, atu nune'e informasaun ne'ebé mak la'ós ha'u de'it, iha oradór na'in hira iha oin, bele sai netik bukae. Atu nune'e ita fila netik ba uma ita hanesan matan-liman no ain ba ita-nia família sira ne'ebé mak la rona. Bele? Di'ak. Hanesan ohin ita hotu hatene katak ami-nia objetivu atu mai iha suku ida-ne'e, ho oradór hira ne'e ami hakarak atu fó netik informasaun balu ne'ebé mak ligadu ho droga, orsida sei ko'alia husi parte polísia, no mós husi HIV, husi ha'u rasik, hakarak ida de'it. Atu saida? Atu fó hanoin ba ita hotu katak HIV ne'e vírus ida ne'ebé mak perigu tebes. Ne'e mak iha ne'e, orsida sei ko'alia uitoan, saida mak HIV no SIDA ne'e. Oinsá maka HIV ne'e da'et husi ema ida ba iha ema ida. No mós oinsá maka atu bele halo prevensaun. Prevensaun hatene, oinsá maka halo atu ha'u labele hetan vírus ne'e iha ha'u-nia isin-lolon. Depois oinsá maka karik ha'u pozitivu ona, oinsá maka ha'u bele halo tratamentu. Bele. Depois iha ha'u-nia sesaun ikus tan, ha'u sei ko'alia ligadu liu ba ita-nia oin-lulik sira iha kraik-kraik ne'e. Ne'ebé ha'u husu deskulpa kedan ba ita hotu. Karik orsida iha ha'u-nia matéria ne'e ha'u sei ko'alia nakloke uitoan. Kolega sira hotu hatán bele ka lae? Bele, ita ko'alia nakloke uitoan tanba saida? Ita ko'alia saúde, ita tenke ko'alia nakloke. Bele? Antes tama ba matéria, ha'u hakarak, ami mai iha ne'e untuk ne'e. Hasai ran uitoan de'it. Hasai ran uitoan iha liman nune'e haree ita-nia moras balu. Ne'e ka? Maibé rua ba tiha mak rua mai fali. Labele ba hotu tiha, entaun informasaun ita ladún rona ho di'ak. Di'ak, ha'u direta ba iha matéria. Saida mak HIV no SIDA? HIV ne'e ho nia kepanjangan ka, nia sigla katak Human Immunodeficiency Virus. Signifika saida? H ne'e mak ita ema. Imunodefisiénsia ne'e katak ita-nia forsa isin labele halo nia funsaun ho di'ak. Agora, V ne'e mak saida? V ne'e mak vírus. Ho lian Tetun karik ema dehan utu. Entaun, HIV ne'e maka vírus ida ne'ebé mak tama ba ema nia isin-lolon, nia estraga tiha ita-nia imunidade. Nia tama ba estraga tiha ita-nia imunidade, entaun nia estraga ita ema bolu ita-nia seguransa. Liuliu ema dehan ho bahasa Indonesia karik ema dehan sel darah putih. Bahasa medis nian dehan CD4 atau CD4. Agora, estraga tiha ita-nia be forsa isin. Agora, saida mak SIDA? SIDA ka baibain ita gosta bolu AIDS, ou baibain ita dehan letra H. HIV ne'e biasa ema dehan moras letra tolu. Agora, ida SIDA ne'e, ho nia sigla katak Acquired Immunodeficiency Syndrome. AIDS ne'e hanesan etapa ikus ona. Etapa ikus ona husi HIV. Kuandu iha ida be HIV, nia bá tes pozitivu, mak nia lakohi halo tratamentu, lori tempu uitoan, nia bele monu ba SIDA ona. Agora, nia monu tiha ba SIDA ne'e maka foin mosu infesaun oportunístika. Infesaun oportunístika ne'e hanesan ne'ebé? Tanba saida mak be AIDS ne'e ataka ba ema ida HIV ne'e, tanba ida, nia la halo tratamentu tiha ona, infesaun oportunístika ataka nia ne'e, TB ida ne'ebé mak han ho tempu naruk. Entaun, dala ruma nia la halo tratamentu tan, iha etapa AIDS ne'e, TBC ida mós bele oho nia. Ne'ebé HIV ne'e mak vírus, SIDA ka AIDS ne'e mak grupu sintomas ne'ebé mak ataka ba ema nia isin-lolon, kuandu iha etapa ida HIV ne'e, nia la halo tratamentu ho di'ak. Hakarak atu hatete ba ita katak, ema ne'ebé mak ho SIDA ka AIDS, automatikamente nia iha HIV, nia iha vírus ne'e. Maibé, tidak selamanya ema ne'ebé mak ho HIV tenke iha SIDA. Diferente, eh? Bele? Halo. Ko'alia lalais liu karik. Rona, rona, rona. Kotuk, tanba be mic ne'e, nia lian ne'e feedback loos. Espera iha kotuk rona. Rona mós ladún pas, oke. Di'ak. Tanba ne'e liuhusi dalan saida-saida? Sé mak iha ona info balu? Joven, generasi Z sira. Sé mak hatene? Seidauk, eh? Entaun di'ak. HIV nia da'et ne'e ba ema ne'e liuhusi dalan tolu. Ida mak liuhusi relasaun seksuál ne'ebé mak la seguru. Relasaun seksuál ida la seguru ne'e mak ida hanesan ne'ebé? Ema ida bele halo relasaun seksuál ho ema barak. Piór liu nia la uza tan, orsida ha'u ko'alia parte prevensaun, nia la uza tan kondom. Nia seks tiha, ohin loron nia seks tiha iha Viqueque Vila, aban ne'e bá Baucau nia seks tan iha ne'ebá, nia seks tan iha fatin seluk-seluk. Ida-ne'e mak bolu relasaun seksuál ne'ebé mak la saudavel. Piór liu nia relasaun seksuál ne'e iha tipu tolu. Relasaun seksuál anál, hatene anál, anál katak husi kotuk, ita-nia kidun. Relasaun seksuál ida tan husi orál, katak husi ibun. Agora, relasaun seksuál ida mak husi vajinál. Ne'e normalmente akontese feto ida ho mane ida. Agora, ema ne'ebé mak pozitivu HIV, nia la halo tratamentu ho di'ak, nia halo relasaun seksuál tipu tolu ne'ebé mak ha'u temi, anál, orál ho vajinál, posibilidade nia bele transmite vírus ne'e ba iha ema seluk. Ida-ne'e mak HIV da'et husi relasaun seksuál. Bele? Agora liuhusi raan. Liuhusi raan maka ida hanesan ne'ebé. Liuhusi raan, ema ne'ebé mak pozitivu HIV, la halo tratamentu ho di'ak, kuandu nia uza sasán kroat, uza daun ida ba ema barak. Ida-ne'e mak ita bolu sasán kroat sira ne'ebé mak la estéril. Entaun, provoka raan sai ona ba. Ita kuandu uza sasán kroat, automatikamente iha raan balu. Entaun, ita uza hamutuk sasán kroat ne'e hamutuk ho ema ne'ebé mak pozitivu HIV, posibilidade bele da'et nia vírus ne'e mai ita. Mezmu ho persentajen ne'ebé mak ki'ik, maibé risku. Entende, ne'e? Ida ohin husi ne'ebé? Relasaun seksuál, rua. HIV nia da'et ne'e, ida mak ohin ha'u dehan ona ne'e husi ne'ebé? Relasaun seksuál. Relasaun seksuál ho orál. Relasaun ida mak relasaun seksuál, rua mak liuhusi raan, tolu mak husi ne'ebé? Tolu mak liuhusi inan ba oan. Inan partus, dala ruma bebé moris mai keta kanek ruma. Entaun kona ho been inan nian ne'ebé mak fó partus dala ruma bele da'et. Depois durante fó susu ba nia oan. Tanba ne'e maka polítika Ministériu da Saúde ema kria programa ida PMTCT, prevensaun husi inan ba oan. Ne'ebé husu ba ita inan-feton sira, ba moos-la'en sira, feen mak mens la mai ona iha fulan kotuk, koko lori ba iha fasilidade saúde. Tanba iha ne'ebá, antes atu simu LISO, hatene buku oan ne'e, inan isin-rua sira buku kinur ne'e, ita tenke iha tes ema bolu triple elimination. Iha ne'ebá sira tes ba ita iha HIV, sífilis, no mós hepatitis. Tanba saida? Tanba ita hakarak prevene karik inan mak pozitivu HIV, ita prevene kedan atu inan ne'e la bemba. Ne'e ladún di'ak tanba saida, ita la hatene tiha ona ita-nia an iha vírus ka lae. Depois oinsá mak ita atu ajuda para la prevene ita-nia bebé, tarde ona. Ne'ebé sente ba menstruasaun la mai ona, bá ona. Bele? Bele ka lae? Ha'u husu fali. HIV nia da'et liuhusi dalan tolu mak ida hanesan ne'ebé? Raan, raan. Importante mak raan ne'e. Ai, hatene mós. Joven sira, saida? Dehan imi rona di'ak loos. HIV da'et liuhusi dalan tolu, saida, saida? Halo, joven. Futuru nasaun nian. Saida? Ida saida? Ko'alia, labele kau. Saúde, ita mós tenke hatene oinsá nia prevensaun. Oinsá atu prevene ha'u labele hetan vírus HIV. Dala barak ita ta'uk loos, ita hatene tiha ne'e, oinsá mak atu prevene. Iha ne'e nia prevensaun iha A to'o iha E. Horisehik sira dehan mana sira nusá mak ko'alia ami husi A to'o C de'it. Ha'u hakarak ko'alia A to'o C tanba ha'u hatene ita Timor, apalagi povu sira dala ruma droga ne'e ladún terlalu haree liu ba. Ne'ebé orsida parte polísia sei ko'alia. Ha'u ko'alia husi A, B no C de'it. Atu prevene A ne'e mak ida hanesan ne'e. Ami uza métodu tolu. A ne'e katak abstinénsia, katak jejún, ka puasa. Ho lian Indonézia dehan puasa. Puasa ne'e la'ós puasa de'it ba hahán, maibé hanesan feen ho lae. Hatene de'it to, moris hanesan feen ho lae, labele koko atu halo lai relasaun seksuál. Tanba saida, iha etapa ida namora ne'e, Ha'u bele namora ho ema mane lima, maibé ha'u kaben ho ida de'it. Se ha'u bá moris hamutuk tiha ho salah satu ida haat ka tolu ne'e, ha'u la hatene tan nia status HIV, ha'u mós sai risku. Ne'e mak iha A ne'e, ami tekankan ba iha joven sira, koko atu puasa lai bá. Koko atu tahan an uitoan lai bá. Depois de inan-aman sira tuur hamutuk, dere tiha ona matan ba mak bele kaben moris hanesan feen ho la'en. Joven sira bele ka lae? Todan loos ne'e. Ita signifika nia halo. Legal, legal. Depois ida B ne'e, B ne'e be faithful. Katak fiél, ka fiar. Ita liuliu ba kaben-na'in sira. Husu ba kaben-na'in sira atu fiar ba malu. Relasaun seksuál só bele akontese de'it ho parseiru permanente. Parseiru permanente ne'e mak ida hanesan ne'ebé? Ne'e mak feen ho la'en. Dala barak iha fatin balu, feen ho la'en balu ne'ebé mak halo viajen ba munisípiu, barak ba estranjeiru, sira koko hakarak moris hamutuk fali ho ema seluk iha liur. Sira hakarak ema dehan jajan, ho bahasa Indonesia kan dehan jajan. Jajan ne'e gosta ba hola iha liur. Entaun, baibain sira dehan mana ami ne'e baru loos, ami beibeik, ai sira modo metan hakarak han fali ai boto. Ne'e mak problema ida HIV tama iha uma laran ne'e. Bele ka lae? Sorry, bele? Bele, mais. Mais. Di'ak, ita hatene ona be faithful ne'e, ita bele rona fali. Ita hatene ona B, ita mós tenke hatene ida C ne'e. Halo. Hai. Sira dehan hai. Hai. Halo. Ida C ne'e saida? Ayo, mana uza tiha ona karik? Karena haree? Oh, mana lee. Apa tidak uza, Pak? B ne'e, deskulpa. C ne'e, agora atu hatete ba ita tanba sira mak ema kria tiha ona A, B, tanba sira kria tan C. Tanba sira ita ema, labele bele kontrola ba ona, B ne'e mós sente ba la'o ba, entaun uza ba. Kondom, ka meias. Baibain sira bolu meias. Maibé hakarak atu hatete ita kondom. Uza ba, aleinde kondom ne'e prevene ita husi HIV, nia mós prevene ita husi moras hada'et relasaun seksuál sira seluk. Ne'ebé mós sira suplé ona ba. Agora, uza kondom ba, maibé tenke haree utilizasaun kondom. Tanba ita, liuliu mane, mane sira kuandu seks domina ona iha ulun, dala ruma kondom ne'e mós sira lakohi atu uza tiha. Depois sira haree tan fali ba, kondom ne'e expire ona ka lae. Nadehan de'it, apalagi na'ok malu. Apalagi ita bá na'ok ema nian. Na'ok ema karik kan, ita kondom ne'e, sira siga de'it ba busu kotuk, sata kotor, jadi dalam angkat, tatidik, tatidik, kondom na plastik, la haree tan ona. Bele, no mós oinsá atu uza, kalau bele-bele, tenke haree. Labele tau iha lima. Tau fali iha ai, tau fali iha lima. Bele? Bele ka lae? Bele. Entaun, ohin ha'u to'o iha ne'ebé ona? Kondom nakles. Ini saida? Kondom. Hakarak atu hatete ba ita katak ami mai la'ós fahe kondom. Ne'ebé, sira la'ós fahe ba, ita labele husu dehan mana kondom lai. Ha'u mai hakarak atu hatete ba ita prevensaun efetivu husi moras hada'et sira ne'ebé mak relasiona HIV, sira sira ka, maneira úniku mak tenke uza kondom. Bele? Husi parte saúde ko'alia saúde nian, nia kondom. Nia parte ba. Hakarak hatete ba ita hotu, HIV ne'e labele atu hatene ho ema dehan bahasa Indonesia kasat mata. Ha'u labele atu dehan, deskulpa, fani HIV. Ha'u nia hanesan ba. Nia la'ós hanesan isin manas, ha'u bá lamas liu nia manas. Nia tenke liu husi dalan úniku ida. Ne'e mak hasai raan. Hasai raan mak foin bele hatene katak vírus ne'e iha ha'u-nia isin-lolon ka lae. Agora, se hasai raan mós ha'u pozitivu, oinsá ha'u-nia tratamentu? Se ha'u rejeitu, karik ha'u iha tempu ba osan hela, ha'u sente katak ha'u-nia an iha tempu ki'ik ba kotu, ha'u-nia vore an hahán isu. Hahán isu hanesan uma sai an, i ha'u iha tempu osan hela. Maka pozitivu, doutór sira kuandu ha'u la iha komplikasi moras seluk, sira refere ha'u ba tratamentu ARV, antirretroviral. Ai-moruk ida ne'ebé mak ba ema pozitivu mak tenke hemu, pozitivu HIV. Ai-moruk ne'e la laran fó ba ema. Tenke ho status pozitivu HIV mak bele hemu. Ai-moruk ne'e tenke hemu durante vida tomak. Depois tenke hemu loron-loron. Agora, ai-moruk nia vantajen ne'e, ha'u hanesan ohin. Se ha'u pozitivu iha vida losa, ha'u iha planu hakarak hein ema karik, mak ha'u iha vida losa ne'e pozitivu tiha ona, entaun tenke hemu rutin. Se ha'u labele transmite vírus ne'e ba ha'u-nia lalehan. Ne'e ai-moruk nia di'ak. Aleinde iha ne'e vírus ne'e labele multiplika an ba barak. Iha ema de'it sendoro, ne'e mós prevene atu ha'u labele da'et ha'u-nia vírus ne'e ba ha'u-nia lalehan. Tanba ita haree fila fali husi inísiu katak transmisaun HIV ida mak liuhusi relasaun seksuál. Entaun, ha'u hemu tiha ona ARV ne'e, ai-moruk ne'e, ha'u hanehan kedas ona. Vírus ne'e labele multiplika an, aleinde ne'e mós la halo ha'u da'et ha'u-nia vírus ne'e ba ha'u-nia lalehan. Depois ida tan, ami rua iha hakarak atu iha bebé, ai-moruk ne'e kuandu hemu rutin, ba teste, ema dehan teste viral load. Ne'e husi staf saúde mak sei ko'alia. Ha'u teste ona mak ha'u viral load la deteta, di'ak liután ami planu iha oan, ha'u mós sei la transmite vírus ne'e ba ha'u-nia oan. Tanba ita haree fila fali husi status pozitivu HIV, nia feen negativu, nia oan negativu. Ne'e ba mane. Iha mós pasiente feto balu, nia pozitivu, nia oan negativu. Ne'e akontese, ne'e ocorriu, iha. La'ós iha fatin seluk, iha Timor. Ne'ebé husu ba ita hotu, karik família balu ka, família ita-nian uma laran, mak ita rona ka, ita hatene nia hetan vírus HIV ne'e, koko suporta sira. Atu sira labele para iha liña tratamentu ne'e. Bele? Halo? Esplikasaun baik itu kan, mais ou menos? Pas. Agora, nia tratamentu ne'e mais ou menos lá. Agora, sé de'it mak bele kona HIV? HIV ne'e kona ema hotu. Nia la haree ba sira hanesan ohin ha'u temi, komu hanesan ema ida ne'ebé maka presiza tau tanda tanya ba ó-nia an. Tau tanda tanya ba ó-nia an ne'e, la'ós tau tanda tanya de'it, vírus iha ai-ran ha'u bele hatene. Ne'ebé husu ba ita hotu, kuandu ita sente ba ita-nia an mak durante ne'e ladún la'o loos, deskulpa, loos ne'e, ha'u ko'alia, fó hanoin de'it, tama fila fali ita. Sente ba dehan durante ne'e karik ha'u dala ruma sibi sala, ita testa. Ita prevene ka iha be, halo tratamentu HIV ne'e. I kuandu halo tratamentu HIV ne'e, nia bele moris normál, bele hanesan ema seluk. Nia ita konsidera hanesan moras seluk, hanesan ema hipertensaun. Ema hipertensaun tenke hemu ai-moruk durante loron-loron. Ne'e mós HIV, diferente ne'e tanba atu hatene ita-nia status HIV ne'e liuhusi saida? Facebook, PUBG, saida? Ya? Liuhusi? Oi, na ko'alia ba bem, tem sai. Liuhusi saida? Hasai an. Uluk hasai an.